A mi hermano Pablo. Construida con niños, en un comedor allá en Correr felices tras el mágico barrilete rojo. Jugar a pan y queso en los bordes desparejos de las veredas. Ver cómo viajan los barquitos de papel en los charcos después de las tormentas veraniegas. Coleccionar dentro de la vieja cajita de hojalata plumitas, piedritas, lápices, chapitas, figuritas y fotos, recuerdos que no se borran. Jugar con luciérnagas en las noches, sin temer al mal que se acercaba. Amanecer cantando con tu vieja guitarra y viajar con los libros lejos de todo. Y revolucionar a los amigos y a las amigas, a las siestas, a la casa. Revolucionar siempre, hasta que llegó el abismo de un golpe. Hay un letargo hipócrita que trata de ocultar lo imposible. Cuando un pobre pide justicia, pasa a ser un agitador, un subversivo. Y eso a las garras imperialistas les asusta. Y por eso fusilan ideologías. La casa quedó hueca sin voz. Y tus palabras prometen seguir eternamente presentes. Hermano, vos, como buen hijo del pueblo, fuiste directo al camino de la digna memoria. Y mientras miro en esa vieja foto, tu rostro, tu dulce rostro, nunca envejece.